Shalom, saya Pendeta Victor Tinampunan, melayani sebagai Evorus HKBP. Saudara-saudari muda-mudi HKBP yang saya kasihi dan juga dikasihi Tuhan. Mungkin ada di antara saudara bergumul, takut atau bingung bagaimana soal pernikahan di masa depan. Oleh karena itu, HKBP Rawamangun akan mengadakan apa yang disebut dengan retreat single youth yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 sampai 15 Juni 2025 yang akan datang. Ini bisa salah satu cara di tangan Tuhan untuk bisa memberikan jawaban kepada saudara-saudara. Artinya apapun yang menjadi pilihan dan keputusan saudara-saudara, apakah saudara memilih untuk menikah atau juga Anda memutuskan untuk tidak menikah, supaya betul-betul saudara bisa mengambil keputusan di hadapan Tuhan. Dan kehidupan saudara di masa depan akan tetap di dalam naungan kasih Tuhan. Oleh karena itu, saya sendiri merekomendasi mengajak saudara dari kami untuk mengikuti program yang sangat baik ini. Terima kasih. Horas. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhutna. Huriani tuhata, andorang sotapuka parminggota, tapasada marohata martangiang mahita. Amen. Tapukama parminggota marende mahita sian buku ende nomor 2 ayat sada saat oro di ayat 3.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai tangihon maswaraku ale Jahoba, molo jou-jou au. Didok rohaku ho mandok, lului hamu mabohiku, atong bohim mana hulului ale Jahoba. Sai unang mata bunihon bohim maradoponau. Jahoba do panondangi diau dohot hatuauku. Tung mida ise mama biar au. Jahoba do partano batoan ningoluku. Tung mida ise ma au biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amanami nandi banua gijangi. Usehon matondim nabadiai, dohot hapistara nasiak koi, tusaluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai, ditonga-tongani hamion. Lehon mahiras ni roha dinaposom, manjamitahon hatam. Asalam pita jalalab gadda huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami, mangoloi ho saat ro di ujung di bagasan haporseao nature. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata natar surat sian patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sombaon, manang si olowan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon gowarni debata, yang gosoture dalanna, aihona huhumna dosogot akana marsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, dinaonomari maulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halakpe namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba,
ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosanami na godangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggani basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akadusani haposoon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggani basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan loja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugakku tu hamu, guruhon hamu masian au, aina labok doau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai labok doau gakku, jalan yang dodohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Menjalankan
Tajahama hatani debata epistel di ari mingguon imana tarsurat di pangukapon 22 ayat 12 sahat ro di ayat 20 sada tajahama marsikat soring. Idama girama auro boanok kuma upa silehonon tuganup hombartuna ni ulana. Audo mulana jala pucuna, parjolo jala parpudi, bonana jala ujungna. Martua ma akana memburi abit nasida, asa marhuaso nasida marjabar di hau hangoluani. Jala masuk sian aka harbangan tu bagasan hutai. Ibalian ma aka biang dohot aka siulawan rasun, dohot aka permainan, dohot pamunu, dohot sioloi naso debata. Rodinasa nama kaholongi, jalan nama mulahon gabus. Ahu Yesus marsuru suru aku, maka tindakon Tuhamu akaon, mandapoton aka huriai. Ahu do urat dohot marga ni Daud, bitang si payas namar sinondangi. Jadi didokton di dohot orwani, romaho, laus dohono ni naubegesa, romaho, sai Roma nama was, jalo nagio rohaima ai hamuluani dalam basa-basa. Ahu maka tindakon diganup na umbege aka hata panurirangon ni suraton. Ia adong nama na bayi tusi tabaan ni debatama tu ibana aka haporsuhon natar surat di bagasan bukuon. Jadi lo adong nama muati aka hata ni buku panurirangonon buatan ni debatama tohapna na dihau hanguluan, dohot di hutan nabadiai, akan natar surat di bagasan bukuon. Didok ibana nama katindak konon, olo na Roma autibu. Amen, Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asani rohani Tuhan Yesus ma akan nabadia. Ima sahatna, martua ma akan natumangihon hata ni debata, jalan na umpeopsa. Amin. Hati dakon maha porseotai songon nahi hinati dakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu persea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Ahu persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus
Nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au persea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Oras madihita salhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 1 Juni 2025. Pertanyaan week. Rabu 4 Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB. Sada di Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas nih keluarga Nyonya D. Arwan Borusiahaan, Jalan Salemba Tengah, Gang Tolu nomor 25C, RT 12 RW 4, Paseban, Jakarta Pusat. 2. Wik Pisangan Gading Raya di bagas nih keluarga Darius Manulang, Boru Pandiangan, Jalan Pori 4, RT 5 RW 12, nomor Sada, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Tolu, Wik Pulau Asem di bagas nih keluarga Sahapon Bonatua Hutasoit, Florentina Boru Tambunan, Jalan Taman Pulau Asem Utara, nomor 16 Pulau Asem, Jakarta Timur. Kamis 5 Juni 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Wik Kayu Putih Kapling Polri di bagas nih keluarga Lisbeth Boru Tapu Bolon, Jalan Kayu Mas Selatan, Blok nomor 25 Kapling Polri, Pulau Gadung, Jakarta Timur, samping Dwi Sakti. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 1 Juni 2025 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tidak danak torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia tolu halak sada bawa 2 borua. Pabor haton dok paujakon padita. Nunga tajalo surat haputusan sian pimpinan HKBP taringot tumutasi padita. Ima padita tulus Tapu Bolon STH, padita fungsional di HKBP Rawamangun, gabe padita fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, jala padita Rita Borusiagian STH, padita Resort HKBP Resort Cengkering Tebing Tinggi Deli, gabe padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun. Minggu 8 Juni 2025 di Parmingguon pukul 30 WIB patu paut do acara pabor haton do paujakon niuluhon ni pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di minggu di sude Parmingguon papungopelean khusus dohita marhite amplop na pinarade ni Huriata lao pasahatota tu amang pendeta tulus Tapu Bolon songon hamoleateota tunasida saleleng mangula di Huriata HKBP Rawamangun jala boydo ditransfer tu rekening Bank Mandiri sada 0 77 55 sia atas nama pendeta tulus Tapu Bolon. Sipul jamita pukul 30 WIB di Patupa do Ramah Tama di ruang Timoteus. Perubahan jam Parmingguan. Hobar tu acara pabor hatot dok paujako padita Minggu 8 Juni 2025 Parmingguan pukul 10 WIB gabe pukul 30 WIB. Lomba paduan suara. Hembartu ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI wilayah DKI Jakarta di Patupa do Festival Paduan Suara Campuran SATB ima hari Sabtu 21 Juni 2025 pukul 2 WIB maringanan di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta. HKBP Rawamangun parsidohot do tulombai na dikoordinasihon Dewan Koinonia. Fellowship Remaja dan opening Perheheon Remaja. Seremoni pembukaan Perheheon Rapdot Fellowship Remaja di Patupa hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 14 WIB. Inganan di Gereja HKBP Rawamangun. Ibadah pembukaan Perheheon Remaja di Parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, doh pukul 10.30 WIB. Parsidoh do remaja gabe perhobas imang petugas kolektan penerima tamu jala adong do puji-pujian marhite konser mini Perheheon Remaja HKBP Rawamangun Patupa tolu lomba jala boy ma dijaha di harota sikting. Link pendaftaran boy ma di scan marhite flyer na ditampilhon.
kegiatan zending pemuda dan pernikahan. Pendaftaran kegiatan retreat ima kontemplasi dohot perenungan bersama sebagai bentuk tindak lanjut sian penyebaran Google Form. Napa sobulung ruas HKBP Rawamangun usia minimal 27 tahun. Diharapkan madohoti acarai. Pelaksanaan retreat ima tanggal 14 Juni saha tu tanggal 15 Juni 2025 di Bet Kesegaran Tresia Sentul Bogor. Pendaftaran tutup 4 Juni 2025. Informasi boleh menghubungi WA Irma Tambunan Olip Napitupulu. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songon nang tersurat di harota sikting. Ruas ni huriat tanah adong dakdanak nama rumur songon na tersurati boy mergabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka saat tu bulan Juli 2025. Jalaboy menghubungi kontak nadong di harota sikting. Penyerahan hewan kurban. Hobar tu program kerja seksi kemasyarakatan Rabu 4 Juni 2025 pukul 15 WIB. Maringanan di halaman gereja ta di patupa do pasahaton sumbangan kurban ima hewan kambing tu warga nadong di sekitar gereja ta dohot gedung Sinantam niuluhon ni Pandita Resort rap dohot seksi kemasyarakatan HKBP Rawamangun. Tikting nang marbagas. Tikting perjolo. Nang majalo pasu-pasu perbagas ma Rian Sanggam Lubat Tobing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wik utan kayu manis, anak ni Amata, ganda pertogi Lubat Tobing, tubuh ni Inata, Adelina Borusinaga. Dohot Orwana, Masteria Boru Purba, ruas ni HKBP Laut Dendang Resort Tegal Rejo, Boru ni Amata Parulian Purba Nahinan, tubuh ni Nata Rolliston Berhuta Gaul, pamasuk-masuan hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul siawip di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhat tama na masuk-masuk persaripion na sida, gabe persaripion na dinggan di tongat-ngata tarlumobima di jolo ni tuhata. Ruas na modding. Na di hari Jumat 30 Mei 2025 nunga jumolo modding salak ina Dameria Boru Hasibuan umur 27 tahun tinading ni Amata MD Siregar Nahinan alamat Jalan Bumi Putra nomor 5 RT 14 RW 10 Cipinang Jakarta Timur Wi Cipinang tuudean hari Minggu sada Juni 2025 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. 2. Na di hari Jumat 30 Mei 2025, nunga jumolo modding salak ina, Tinur Lina Borusianipar, umur 75 tahun, tinading ni Amata, James Tigor Hamonangan Perdede Nahinan, alamat Jalan Cempaka Putih Tengah, 27A, nomor 30 sia, RT 4 RW 8, Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cempaka Putih. Tolu. Na di hari Jumat 30 Mei, nunga jumolo modding salak ama, manal sal HM siahaan, umur 24 tahun, hina baluhon ni Inata, Lukeria Junior Berhuta Gaul, alamat Jalan Cipinang Timur nomor 44, RT 8 RW 3, Cipinang Timur, Wik Cipinang. Tuhat tama na mga leon gogo do pangopulion di keluarga na tinadikon na. Pelean dohot akaudu ni buah-buah tajahama di harota sikting nang pinaradi ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa doh ulaon aka sipatu pauta bain sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion moliate.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti akate-ate dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami nang hita saluhutna ruas na hinaholongan ni Tuhan Yesus di minggu eksaudi sadarion hatani debata na pataruhok kita toktong di bagasan hapurseaon pakirimon na mangulu ima nanienet sian
Pesalmen bidusia puluh pitu ayat sada sahat rodi ayat 12 tabukabi mabibelta jala tapayhuti hutma songonon ma didok dising. Jauh bado raja marolopolop ma tanoon marlas niro hama pulo-pulo aka na lani. Obun jala holomon maripot-ipot humaliang ibana hati goran dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardala dijolona mangaton aka alona humaliang. Disodangi aka hilap na do portibion jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala do aka dolok songo patis maradopon bohini Jehovah, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Dibaritahon aka langit do hati goranna, jala sudi aka bangso marnida hamuliaonna. Ikot tarurak sogot sudi aka sisoba aji-ajian, aka napa puji-puji diri nami dagana-ganaan. Ikon marsoba tuibana do sudi aka debata sileban. Dibigisiod doi jadi marlasni rohama marolopolop ma aka boru ni Juda alani panguhummu ale Jehovah. Ai hodo ale Jehovah nasutibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtudo ho sian nasa debata sileban. Hamu ali aka na makaholongi Jehovah. Say hagigihon hamu ma najat. Iba na do si ramoti todi ni aka na niasianna. Say paluaon na do nasida sian tangan ni parjahat. Say tarsabur do hatiurod di partigor. Las ni roha di aka na ucur marroha. Marlas ni roha mahamu aliaka partigor di bagasa Jehovah jala puji hamuma goarna nabadiai di sido yanggo sahatna. Dihita saluhutna aka ruas hinaholongan ni Tuhan Yesus aka halak batak na somal mangihuton aka paradaton jala aka halak na somal mangulu di aka hatongamon hatomanon di parnguluon si ganupari somal do tabige aka hata anak ni raja do buru ni raja ido tahiate jala targoar do hita sudi aka halak bata di dokon aka raja ido kan. Adong Raja Huta, Raja Dongat Tubuh, Raja Hula-Hula, Raja Parhobas. Jadi murado nian atusata molo didokot di minggu eksau di sadarion. Jehovah do Raja, Tuhan adalah Raja. Alasian najulu hita ngasai di memehon, di podahon, diaka harajaoni. Jala mangarato musitu Jakartaon kan, somal muse hita marpesta di mulia Raja. Mangalak pisang raja. Jadi laos di pataru matutu tuhita nang aka pangalaho pe pakkatayon pabahenan didok do tuhita raja hitabah innate. Jala mulu ditaringoti raja ninna dang alani kekuasaan dang alani hamoraon dang alani kasinadongan manang alanya kahasangapon portibi alai pataridao mei sian sikap di situ. Jadi dalam budaya Batak konsep harajaon manang raja itu bukan sekedar bukan karena penguasa atau orang kaya, tapi adalah simbol martabat, kehormatan, identitas yang melekat di dalam kehidupan. Jadi ini lebih ke peran itu nakaning tu pangalahui. Jadi dangalani aka nadong dihitabi alai dia ka pangalaho martabatido na
patuduhot tuhita akan nilai-nilai ni hamanaton, nilai-nilai ni aka hadameon, nilai-nilai ni aka kekerabatan yang kita menjunjung keharmonisan, menjunjung keseimbangan dan juga keharmonisan. Jadi di kehidupan yang sederhana, di dok dobuti di halak Batak, mek pesiha perlujung, dijujung do. Ya ini karena martabatnya. Songo dia pepogosmu ikon raja doho, gitu. Tuaka ina soripada pe di dok do dunalaho marumah tangga i dok do patudu inang boruni raja hoda, patudu di pangalahom, di pakatayommu, di pabahenammu tu simatuam inna duate. Raja bae dainangda unang paila au ninaka natorasna laho paborhatton. Jadi di sima sada nama cayarga nilai kekayaan spiritual, kekayaan budaya yang juga sangat baik untuk diwariskan untuk anak-anak di generasi muda, dari generasi ke generasi. Halak Batak ima halakna bermartabat di dalam kehidupannya dan prinsipnya. Muramanya natusata mulu dihatai taringot tu jahu bado raja. Jalan yang idauta sadanari mulu ditaringoti jahu bado raja. Ima mulu taida disadok panggulmit ningulu pardalanan ni aka harajaon manang bangso negara manang aka namarhuaso disadok portibion namargati sorin margati gatiga nup dia kepartikian zaman alai taida ma murado madabu aka harajaon nang aka raja manang na penguasa tuaka kepentingan sesaat, kepentingan golongan nama bain torop halak gabe korban, torop halak gabe mangulu di ketidakadilan. Alanido mulu ditaringoti jahu bado raja di Arisadarion di minggu eksaudi nama dok tangihonau, tangihon jauh-jauhku, tangihon anggu-angguku naing patotahon tuhita sadado raja nama noktong jala nadibagasan habonaron hasitongan. Dia satu Tuhan Allah, dia Yesus Tuhan dan Raja kekal, Alfa dan Omega yang tidak akan dimakan oleh waktu. Jadi laus marhite-hiteido idaot taka manginang molo ditaringoti taringot tu hak Kristenon, ditaringoti jala taja habibilta macai dengan ikon atusata do Bibel dang nama naringoti taringot tu ugamo. Alkitab tidak berbicara soal agama. Alai molo tajaha mamuka sian panopaon sahat tu ujung di pangukapon sian beresit sampai di Alfa dan Omega yang disempurnakan di dalam Kristus. Sadado natinaringotan na disi ima taringo tu raja saliling nililingna dohot harajaonna. Alkitab berbicara tentang raja dan kerajaannya, bukan berbicara tentang agama. Lausido asabuyat tu satta di tonga-tonga ni perdalanan ninguluta, buasa saya didok tuhita, lului hamu harajaon ni debata, pasonggop hamu harajaon ni debata, borhat mahamu tutongan ni portibion, baritahon harajaon ni debata, ala Bibel tahun ima, taringot tu raja nama noktongi, dohot tu harajaonna. Jadi dang ditaringoti taringot, bay ma Kristen, sadok portibio, dangi didokot tuhita. Alai buan ma harajaon ni debata tutongan ni portibion jala baema portibion gabe harajaonna. Taida di perdalanan ni portibi margati sorin aka pangwaso aka raja alai naing ubagas muse idauta taringot tu rajata ima Tuhan debata nama nangihok kita. Molo taida macai takas na kaningan mulai sian ayat sada saat ayat onom di patuduhon ise do ibana.
Sian ayat sada panidangion nama cetakas nama dokon Tuhan Jehovah do Raja. Nama dok ibana do mulana. Ibana do si sobaon. Jala moloi dok Jehovah do Raja ima deklarasi spiritual. Panidangion di bagasan partodion, panidangion secara politis nang disadok nasa natinopa. Bagas do ikor rajumat tahun molo didoko Jehovah do Raja, mula ni nasa na adong namar lapatan, dang adong dope, sudi na di portibion, nang disadok akan natinopon ngadong ibana. Jala molo ibana do mulana, di ibana do sudi nasa na adong. Dang adong di tangan ni na asing. Dang adong di tangan ni Sibolis. Alanido dakkeaga be raja Sibolis nang pesipatay bana para raja-rajahon naing mga rajay ngulu ni akana Porsea. Jala molo dido Jehovah do Raja namar lapatan di ibana do sudi. Jadi alanido dakkea mangido-ido rajai tuhita saluhut. Dakkea mangido-ido ibana manang tui sepe asa di paraja ibana, asa di soba ibana, asa manang mangido-ido ibana, sian Sibolis na kaning nanaing mga rajai. Dakkea do ibana, palawas mabah dia matuawi. Lihat tuaw, dakkea di do ibana. Songoni tuaka huaso manang gana-ganaan, manang akadebata sileban, manang Sibolis naing mangago jolmay. Jadi taida ma molo didok raja ikonatusata may ibana do namar huaso, ibana do nama jamoton, ibana do na memelihara, mencukupkan entong nama jaga saluhut na pardalanan ni nasanat tinopay di bagasan keadilan. Keadilan na do, dak keadilan ni jolma. Dak keadilan na ni ajaron ni portibion. Alai keadilan ni debata dengan disude partikianna. Jadi sahalinai idama molo tahatai manang molo ditaringoti ima taringot tu harajao ni debata dang na manaringoti holan manaringoti ugamo. Pamek metudui. Alai naik taidama harajao ni na dipataru tuhita di bagasan Kristus Yesus nagabi daging, di bagasan Yesus Kristus nagabi raja, jala Yesus raja tai dang holan na sinuru manang utusan sabing alai laos ibana di ibana do harajao ni. Ido naing atusata dinggan buasa alam mulu ugamo madok baik tu de batami songunon, lului de batami, buat de batami tu satu son, opa asadapotan hanguluako, ido dihataho disi, alai bibil tamadok, rodo rajami mangaluluiho, de batami do mangaluluiho, de batami do madapot toko, dakko naluja mangalulului bana, alai sahalinari. Raja mido narotu mopoto ido dido di bibiltai. Ido asa gabe naeng pabagasot tap di hapor siaota asai magabelas ni roha na naeng dohonot tadi saluhu na pardalanan ni ngulu dilului di jamoton di paidaida doao toktong di pardalanan ni nguluko asa las ni roha di dokon di minggu eksaudion naeng takas apala buanut tatungolutta molo tadok dinalululu manang di namar tangiang manang di namar suara au berarti dang dawi bana ala disidui bana. Jadi ini adalah transformasi di dalam hidup kita, transformasi beriman, transformasi pemikiran, transformasi kehidupan di dalam beribadah. Mulu nasalilingos saya jojok halak merpikir Kristen adalah hanya agama,
tetapi paradigma kita diubahkan dari sekedar agama, ditetapkan di dalam konsep kerajaan, yaitu raja yang datang, raja yang mencari, raja yang memerintah di dalam kehidupan. Ini penting sekali dalam kehidupan kita. Asauna kolan molorohi tatu gereja, holam mabuan aka hol sottabi, holam mabuan aka buhina murhing, manang buhina madohodok. Halay di manogotodang na madohodok buhyon. Nakpembulo songonon nida sa jolo hera na mabir ruiba na mahua dan wangin na roha. Alay settingan pabrik doi kan. Gitu. Nah, jadi molorohi ta romar minggu ido na naing si hanguluhonot ta sada di ujung ni parminggu ni borhati ta tutongan ni ngulut ta si ganopari naing dohonot ta ima narade doau nalaho mabuan harajaon ni debata dohot pasonggopon harajaon ni debata. Tung tu dia pe. Di situ na naing si dauta. Jadi taida maise do raja taon. Didokon na kaning sian ayat sada sa atu ayat onomi macay takas citutudo ibana do raja na adil, raja na manguluhon, raja na mabuan tu hadameon. Bagat citutudo pangatusion molo disuraton raja di perjanjian lama. Isuraton melek namar lapatan mai ima pemimpin yang mengubah kekacauan menjadi tatanan yang harmonis melalui otoritas ilahi untuk melindungi umatnya, memburu keadilan dengan membuka pintu bagi yang tertindas serta setia mengikuti siklus kebenaran. Mulut aja dinggan hata raja melek di bagasan bibil tai idola patani. Jadi dangapala holan ya ini pemimpin, ini penguasa, dakolani alai tu fungsi na didokonai yang memerintah, melindungi, memburu keadilan dan membuka pintu kepada mereka yang tertindas. Idu asabuya tusata mulo naing atusata Yesus gabe raja dangat tusatai songon Raja Charles, dangat tusatai songon presiden, alai idaot tama raja na tahaholongi, Yesus si ima sian silangi. Idaot tama Yesus dang raja yang memakai mahkota emas, alai ikon idaot tado Yesus gabe raja na martupal suksang duri. Molo naing idaota jala-jalo ota raja Yesus di bagasang ngulutta ikon idaota do ibana naro di tonga-tonga ni akana porsuk na pugos na mardangol. Ido asay dokon Yesus di do ibana tuak kasisianna nasa na binahemuna tuak kana meton na binahemuna na tuaw dui. Uju roa kahala manukut tu ibana sa di hari Tuhan hu parabiti hami. Huleo kami mangan, huleo kami minum. Dido ibana ma nasa na binahemuna tuak kana meton na mabahit tuaudui. Jadi dang idaota raja mahkotanya besar, tempat duduk tahtanya megah. Dangi molo di sido hita tinggal di pangatusioni kecewa do hita. Anon gabi madebu mahita tu teologi sukses. Nama dok Allah kaya maka aku pun akan kaya. Semua orang Kristen akan menjadi kaya. Allah hebat penuh dengan mujizat. Dohonotama setiap hidupku berarti akan mulus, mudah. Rumah tanggaku merdalam monanon murasude. Dangi alai idaotama raja tanah taholongi ikon tatapota atusata dari raja yang miskin menderita dan hadir di antara mereka yang duduk di dalam debu. Mulai dok raja yang mulia, Allah yang kudus berarti nama rasing. Debata napapuliko dirina sia tonga-tonga ni portibi akan namar dosa. Molo didok badia kudus kados atusata may
ada satu pemisahan yang sungguh radikal menuju keilahian melalui pintu pertobatan dan menghancurkan segala yang najis. Itu atu sata badia. Jadi unang holat taida di bagasa dirita pakatayo songon napa lemes-lemecon, pardo pahas songon napa mulus-mulucon, pakka sistem kerajaan beda dengan keagamaan. Jadi sistem kerajaan bukan kemunafikan yang hanya tampil moralistik. Songon napa tama-tamaho di joloni jolma. Songon nakana si panggaron, i joloni jolma burju, alai tutongani rumah tanggana, dang suman, dangi. Manang mulutu luar tarsongon napa minar-minar hobuhi pala bola boko paddohan, alai makatai tudong at sajebuhon na manonggahi, dangi. Alai sahalinai mulidokon iko badiadoho, hidup kudus. Kudus di dalam Alkitab berarti tidak kompromi dengan duniawi. Sekali lagi, terjadi pemisahan radikal dari dunia melalui pintu pertobatan dan penghancuran segala kenajisan. Di sido. Jadi bagat citutudo de batat tahun berpihak kepada mereka yang lemah, berpihak kepada mereka yang tertindas, na mardangol na marukil, jono doibana tu hita saluhutna. Jala mulo biasana di guari colma, wah raja itu mulia, raja itu terhormat. Molo bibil tamadok, do kemulianon, dia do muliaon. Molo didok kemuliaan ima hadir dengan nyata, idolapatan ni mulia di bibil tai. Berdiam di tengah-tengah umatnya dan menyatukan surga dengan dunia. Idolapatan di mulia. Di Bibel tadi ajaron. Jala takas itu tudo ibana debatana maka holongi uhum. Rajata dang holan raja holong buti alai sitong dohumna takas dohumna natarida mai diaka parpadananna nadigohi di bagasan Kristusi. Nadigohi di bagasan ngulu si ganupari di bagasan akka hatana narotu hita siganupari. Alanido akka manginang molo taida ditaringoti raja di bagasan ngulutta ima Tuhan nakaning piga-piga pangatusio di pataro tuhita naing idaot tama tutong atong aning ngulutta dia masih buanotta na parjulu ima molo raja tujuan na ima pahebakon harajaon na sahalinari. Alanido molo rohita sada na hinalatson ni rajai ima besarkan kerajaanku, ido na pasti. Dang holam marlas ni roha de bata molo rohita marminggu tabu suarat ta mamuji-muji martangiang. Dangi. Seorang pemimpin, bayangkan tabayako maju akamanginang molo pemimpin kamu dia kaulau munabi. Molo pemimpin kamu dia ka usahamu nabi las dorohamu molo holan hudul aka dongamuna saulaon karyawan madok tuhamu cakep, bapak bos ibu bos hebat, mukanya makin mulus, las dorohamuna daong alai dia dolas ni rohamuna, dia dolas ni rohata molo songon uluak kita dia ka na ta gonggomibe. Las ni rohata ima molo diulahon ulau parsurwotai jala molo dipararat aka ulaon na taula. Las doroha molo roaka dongan saulaon karyaw madok bos sudah kukerjakan bagus bahkan berkembang dohonon ni uluanima bagus haseha doho songoko manau halomohon. Lausido na ing atusata molo didokon Tuhan raja berarti dia berharap supaya tapahebang harajaonna. Jadi dakolar rohita marsiajar kur markur martangiang dangi moloro marminggu ikor radidu hita borha tutonga-tonga ningolu nalaho mabuan harajaonna. Pasonggopo ni manang tudia pehita jale ikor radidu siap pikiran sian ate-ate sian pamangan sian nasa na adong dihita dohonot tama nalaho ula-ulam doau nalaho pasonggopon harajaonmu. Mungkin sebagian orang bangga, mungkin sebagian orang di dalam kerohanian yang sempit, iman yang dangkal berkata,
Tuhan mau supaya aku memuji-muji, menyenangkan hati Tuhan, gitu ya. Orang mungkin ada orang menganggap nyanyian itu menyenangkanmu, senangkanmu Tuhan. Hola dianggap may maredi di son udu-udu si patah tangis. Oh menyenangkanmu, oh bukan. Tuhan mau katakan adalah buah karajaoki, anggodang dipasonggo poha rajaoki, dang dibuah koha rajaoki, dang sumako hudul di harajaoki. Idona nidona tuhita, molo Tuhan adalah raja. Na mangihut siya ni mahita na yung mga tusi mo sa pardalanan ni nguluta, sude akan nataula, sude akan natahanguluhod dito nga ni rumatangga, manang ahape taho na buhay taulahon akan nadinggan, di bawah kerajaan Allah, sude ulaota, kerja itu bukan sekedar ambisi, tapi misi. Jadi dakolan buado noengan non, sangap doawan non, suma doawan non, bukan alay idautama, molo di palowas de batahu ulaon dalan ni de batadoon sianau nalaho pasanggopon lomoni rohana. Ido nanang idota ala molo idota do ulaot ta sudi nanang ambisyon porsea mahita madabu mahitan non kosong ison. Kosong ipikiran. Taida ma molo holan nang mangida-ida kesuksesan nga taida. Go doak kanamora na marsangap na terkenal. Ujung na tu dia do lawala kosong ison. Dangadong mabuan harajaw ni debata. Lao marlomo-lomo tu dia. Istilah ni naposonoaing healing. Taida jo aka orang-orang top di dunia ini. Serasa hebat. Ternyata kemana mereka? Berapa banyak artis yang top kaya mengakhiri hidup dengan bunuh diri. Kosong dibakar paradongan tu dia mangan di dok portibio ni ba sukses hape dangadong kosong do yati-atena, kosong pikiranna. Kalau kita hanya melihat dari ambisi, maka kita tidak akan melahirkan kekekalan. Dangadong pikirat tay na peting suksesau dan pikirat tay halak nasing na peting jago tu gijang. Kerajaan pribadi akan menuntut pengakuan sementara. Sementara Allah menuntut kesetiaan. Itu yang diajarkan bagi kita. Ala nido mulu Jesus do raja ibagasa perdalanan ningulum do honomuma manang aha penahu ulaon. Semua hidup ini adalah ladang pelayanan, bukan panggung pamer kesombongan. Naing dohonota pilihani takas do ibadaya tuhita. Dia do nanaing sipatu paumu dingulum. Membangun menara Babel atau ikut Yesus di Yerusalem baru di situ. Nang idot taka ngulutai. Napaduahon ima molo ditaringoti Yesus do raja ikon baenota maibana na marhuaso di bagasang nguluta jalahi tama gabe naposona. Molo idok naposo berarti tangi. Molo idok naposo berarti dak pajago-jagohon. Molo idok naposo berarti dang iba na maniop huaso ni nguluniba nang aka na adong di nahumaliak kita. Jadi dang marlomo-lomo nang tudongan, dang marlomo-lomo tudongan sajabu, dang marlomo-lomo tu akayanakon, dang adong bepadohan sian aka amata raja sipo ngahugarar sinamokmu. Dangi manang hata na marlomo-lomo tu yanakon. Sipo dako depe no malo siya nao. Do mangatur portibion. Dangi. Alay nang tu perdalanan ningulut tapi saluhu na nang dohonot tama molo debatado raja naposom doaw. Unang loas pikirako mangaraho nguluko. Jala unang loas hau na mabayan susa nguluko. Laos dohonot tama molo ibana do raja, ibana do namarhuaso, dohonot ta lomom Tuhan. Manang bulo na yung buaton na yung pakeot ta siya tonga-tonga ni ngulut ta, lomom Tuhan. Unang majotado na yung madok dibuat tu harajaon na marhiti hamatean, alay muladok siya tonga-tonga ta na yung didok na yung dipake de batao gabi parhalado. So tungadok kita na madok, nang jo, gudang ngay ulaw nyo nak amat taon. Manang mulidok parhalado may nat taon, nang jo. Dangi botod do manang dia manang nuay ngadong do mulidok kon
Asumado yan ako mobas yan akapabahinan na gabi padita. Itor mabiro, amang sayang na yung gelekon. Padita api o doon malo, no gateng, o doon burju, abaguya mang. Api padita soke peng gawa mo. Banyak begitu. Atau apapun di dalam hidup kita, maka saat Tuhan ambil itu haknya. Dan bila Tuhan pakai hidup kita, itu kehormatan kita. Tanga dong lebih sih nih. Jadi mulorohi tagabi naposoni debata, semua harga diri kita yang duniawi itu gugur. Jadi dohonot tama sau malomoni roham di tonga-tonga ningoluku. Alanido akamanginang di tonga ningolut taidaut tamarajata Jesusi dang roi bana dakudul ibana di istana alai rodu ibana siya Golgata. Asarap hudul dohot hita na pugus na mardosa. Roi bana dang di bagasan aka hasangapon buti. Alay di bagasan hasitungan habonaron. Iba na magabi raja naro siya toru rap dohot hita. Rap hudul di orbu ni portibior rap dohot hita. Di bagasan aka namasa di ngoluta. Dia tidak duduk di istana, tetapi bersama dengan jemaat yang berduka dan terluka. Bukan duduk di singgasana emas. Tuhan kita bukan yang duduk dengan penjilat-penjilat atau tentara-tentara yang sombong. Tetapi dia raja yang mau terluka untuk dunia yang menderita. Rajata, naroibana, tutonga-tongata, dang ditulak ibana akan namar dosa, namar dangol, nang hope dang ditulak Tuhani. Songod dia pengolum dang ditulak ko alay garyada dilului. Jadi di ujungna nakaning siya pangukaponi, moloro rajat tay marsugot haduan, na pasti rodui, dak sukunon na tuhita, sukses doho, sadia godang artam, sadia godang sadia tibbo pangkatmu, songod dia hajagoommu, dang isukusukun alay sukusukunna satia doho. Moloro Jesus mangalului ho di hari parpudi dohonon na matuho dang ibana sisukunon alay ibana dumanukuko ido matuhoan non ima yulaho kodo parsurwoki ibu akodo hasitongan habonarat tutonga-tongan ni ngolum na husuru siganu pari ilului ho do harajoko ima suku-sukunna dang pola siya lusa no dohot akahata alay ngulumima bayan gabi alusmo. Amen martangya kita. Mau lihat situ madi ho Tuhan debata raja nami na sumurung hodo debata na manopa saluhutna hodo na mga rajay ngulu nami di tanganmu do saluhut huaso dangadong portibion na tumibbo siyako jala dangadong huaso di portibion na sotuduk tu huasom mau liate si tuturo hanami molo di paingot di parata-rata diajari ho hami songor ruas ni huriam na di pabongot to tu harajomu marhite-hite padidion na badia asa masuk kami tutongan ni huriam mau liate matuhad di parajaho hami menjadi pengantin surgawi. Mau lihat situ tu dang di idaho sude aka hadosau nami mangabati hami jonok tuho alay di pajonok kodo dirim tu hami saluhutna aka namardangol asa tutu di idaho jala tutu di pakilalahoko saluhutna aka namasa di tonga-tonga ni ngulu ni ruasmi. Mau lihat situ tu rohanami aliamang molo ditugu-tugu ho hami doho todim to di porbadia rotu parmingguan rotu bagas jorom rotu adopanmu asa pargoguamu pai baromu do hami muse borha di tonga-tonga ni ngolu siganu pari di portibion nalaho mangulahon lomo ni roham atau ngaliamang say pargugui mahami ganu pari ruas ni huriam manuhuk akan napinapor satommu tungolu nami manang songod dia bi asa toktong satia hami asa pasangapoko marhiti-hiti akang ngolu nami si ganupari asima roham di hami
di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Amanami inanami ruasna hinaholongan ni Tuhan Yesus. Songon naung dibaritaho ditikting 2 hali di tongani huriata. On ma partikian parpudi di hami marjamita di tongani huriat tahun songo padita na martugas di HKBP Rawamangun. On ma partikian marjamita jamonom. Jadi mau lihat situtu di tuhata di pasaur hok kita di bagasan hatana di bagas jorona sai marparbue mangulu ma hatani debata nabui hu barita hok kami di bagasan asini rohana. Mau lihat situ tu marsangap ma debata horas ma marede mahita. Ayat na mangihut laos jongjong mahita. Endehon, amen, haleluya. Endehon,
endehon amin haleluya, endehon amin haleluya, endehon amin haleluya, endehon amin haleluya, endehon amin haleluya. Tatangyakon ma peleata, ali di bata ama namin na di Banua Gijang, podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tongan ihuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mintu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadiya maguharmo, say Roma harajaon mo, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.